Matai ni vola, ina vola tambu makawa. Matai talanga ni vola i Moses lima tigo na nona i vola. Matai ni limai. Kena matai ngona na iwa katigu. Wase ndua. E na iwa katigu sambuli ana lo malangi ki burubura na kalau. Asa asenga ni boka tokotaki ku burubura, asa lalo tu. Asa tu no mutu endal ni wasa titombu. Asa ya babala na alu ni kalau endal ni wai. Sanga ikai na kalau merara mamai. Asa rara mamai. Asa kunia na rara mana kalau ni sabinaka. Asa wasia na rara mamai na butumbuto na kalau. Asa wakatoka na rara mana kalau misinga. Asa wakatoka na butumbuto mimbongi. Ia na kawi kena mataka. Sa kene matai ni singa. Asa kai na kalau mendua na mali o lala. Mewa se kina na wai me na wai. Asa takawa na mali o lala na kalau. Asa wasia kina na wai ruku ni mali o lala. Me na wai adake na mali o lala. Asa wakakina. Asa wakatoka na mali o lala na kalau me lo malangi. Ia na kawi kena mataka. Sa kene karua ni singa. Asa kai na kalau me songo ni wata na wai ruku i lo malangi. Kina ndua na asana. Rai mai na wanua mamada. Asa wakakina. Asa wakatoka na wanua mamada na kalau me burbura. Asa wakatoka na wai. Sa songo ni wata tu me wasa. Asa reida na kalau ni sabinaka. Asa kai na kalau me watumbura na dogo burbura. Na do sa wakasurena kena kaundo bua. Burbura me butanga na buana. Sa wakasurena. Ena kena matangali. Asa wakakina. Asa watumbura na do ngele. Na do sa wakasurena. Ena kena matangali. Kena kau sa butanga na buana. Kasa wakasurena. Ena kena matangali. Asa reida na kalau ni sabinaka. Ena kawi kena mataka. Sa kena katul ni singa. Asa kai na kalau mituna wuni rarama hena mali o lala ke lo malangi. Me wasikina na singa menembongi. Me wakata kila telenga ni veitam bayambaki. Kena singa, kena yambaki. Ia me rau wuni rarama mainu mali o lala ke lo malangi. Me wakararama tegi burubura. Asa wakakina. Asa mulia rua na wuni rarama lelewu na kalau. Na wuni rarama lewu me lawana singa. Na wuni rarama lailai me lawana bongi. Sambulia telenga na vei kalo-kalo ko koya. Asa viru toka na kalau me rau tu mainu mali o lala ke lo malangi. Me wakararama tegi burubura. Kame lawana singa kena bongi. Me wasia telenga na rarama mainu butumbuto. Asa reida na kalau ni sabinaka. Ia na kawi kena mataka. Sa kene kabani singa. Asa kai na kalau. Me wakatumbura wale usara na wai. Nakasala ko boli kambula rawa. Ia me buka boli na manu endale burubura. Ena maliwa ni burubura ke lo malangi. Asa mulia na ikale lewu kererwaki na kalau. Kena kakete nga sambula. Kaya babala rawa. Sa wakatumbura wale na wai. Ena kendra matangali. Kena manu buka kede nga. Ena kendra matangali. Asa reida na kalau ni sabinaka. Asa wasaba kalau nga tatagira na kalau. Kakaya dulu bea katumbu me bungamai. Kawakatawa na be wasa. Me tumbu me bungamai na manu buka talangai burubura. Ia na kawi kena mataka. Sa kene kalima ni singa. Asa kai na kalau. Me wakatumbura na kambula ng gele. Ena kendra matangali. Na manu ya ba. Kena kasanga si boli. Kena manu taulasa ni wanua. Ena kendra matangali. Asa wakakina. Asa mulia na manu taulasa ni wanua na kalau. Ena kendra mai matangali. Kena manu ya ba. Me wakana kendra mai matangali. Kena kakete nga sanga si boli endal ni wanua. Ena kendra mai matangali. Asa reida na kalau ni sabinaka. Asa kai na kalau. Menda mulia na tamata me to wata kay kenda to. Kami udi kenda to. Kamera lewa na ika. Ni be wasa. Kena manu buka. Kena manu ya ba. Kaya burubura to doko. Kena kakete nga sanga si boli endal ni burubura. Asa mulia na tamata na kalau me to wata kay koya. Ena itobo ni kalau. Sambuli koya ko koya. Natangane kena lewa sambuli rau ko koya. Asa bosa ba kalau nga tatagi rau na kalau. Asa kaya rau na kalau. Rau walubeni, katumbu me lewa bunga. Kapakatawai burubura. Kawa mulu mutaka. Kalewana ika ni waitui. Kena manu buka. Kena kambula kaya nga sanga si boli endale burubura. Asa kaya na kalau. Reida, kau sa sulia be kemun rau na to kaya nga sa wakasurena. Sa tu endale burubura tau doko. Kena kau kaya nga sa tu kina na hua ni kau. Sa wakasurena. Kaya ina kemun do kakana. Ia kina manu taula sa kaya nga ni bunua. Kina manu buka kaya nga. Kena kaya nga sa anga si boli endale burubura. Sa tu kina na bula. Au sa sulia na thondro kaya nga. Me kendra kakana. Asa wakakina.
Asa whakareitha na kalou na kākithe ngā sambulia ko koea. Ka reitha sa kawi na kasara. Ia na kawi kena mataka sa kene ka ono ni singa. Wase rua. Asa ambuli oti na loma langi ki urubura kena lewena ke ngā. Ia ena kena ka vitu ni singa sa wagotia na kalou na takataka sa kitaka ko koea. Asa wagathengu ko koea ena kena ka vitu ni singa. Maina nona takataka ke ngā sa kitaka ko koea. Asa wakalou matataka na kena ka vitu ni singa na kalou ka wakatambuia. Nisa wakadengu kina maina nona takataka ke ngā sambulia na kalou ka kitaka. Sa wakaongona i tukutuku ke lo malangi ke urubura ni sambuli. Ena singa sambulia kina na urubura ke lo malangi na kalou ka tiawa. Kena kau ke ngā ni wanua ni sembera ni tu e urubura. Kena tho ke ngā ni wanua ni sembera ni tumbu. Nisa sianga ni wakatauda na uda ke urubura na kalou ka tiawa. Asa sianga na tamata me reda na wanua. Ia sa kuda ke na kambu maina ngele. Ka wakasua taka na ndela ni ponua tau doko. Asambulia na tamata na kalou ko tioba, may nakubu ni ngele. Ka nguba, kina udhuna na idhengu ni bula, asa yadu kina na tamata me along bula. Asa te endo na were na kalou ko tioba, may natu idhake may iteni, asa kauta kina na tamata kambulia ko koya. Asa wakatumbura may ngele na kalou ko tioba, na kau kite nga sabinaka, na kena rai. Kaya nga me kakana. Na kau ni bula talenga, loma ni were. Kena kau sa kilai kina na kabinaka kena kada. Asa nronro endo na udhimai mai iteni. E o suasua taka na were. Asa wasi mai kia. Kayado me wana kena indabendabe. Ayada ni kena matai ko paisoni. Ko ya asa bulita na wanua tau doko ko abila. Sa kune kina na koula. Asa binaka na koula ni wanua ko ya. Sa kune talanga kina na mate ni diwa. Kena watu na yadana na oni kisa. Ia na yada ni kene karua ni widuai, ko kioni, ko ya sabuli tana punua tau doko ko Ethiopia. Ia na yada ni kene katulu ni widuai, ko Itikeli, ko ya salako baka ki Asiria, o kaki na tuidake, ia na kawa ni widuai, na Euphratesi. Asa kau tana tamata na kalou ko Tioba, kapati kora kina wera ko iteni, me wereda kapakatawa. Asa wakarota na tamata na kalou ko Tioba, kakaya, e tara mo kana mai na kau ke ngā sa tu e na were. Ia mai na kau sa kilai kina na kabinaka kina kada. O kakua ngani kana kina. Ni kona mate waka indina. E na singa ko sa kana kina. Asa kana kalou ko Tioba. Sa sianga ni binaka mitukundon dua na tamata. Auna mulia en dua na ndau buke. E na yanga bua. Ia na kalou ko Tioba sa mulia mai na gele. Manu ke ngani wanua. Kina manu buka ke ngā. Sa kau tira vei a tama. E reida, se dhaba na yada, e na wakatuka ira kina. Ia na yada sa wakatuka kina na kambula ke dhaka ko atama, ko ya ngā na yadana. Asa wakadana na manu ke dhaka ko atama, kina manu buka, kina manu tau lasa ni punua. Ia sa sianga ni kune vei atama, endua na dau bebu ke yanga bua. Ia na kalou ko Tioba, sa wakadoro membiti atama, endua na modelutu. Asa mode kina ko koya, asa kau tatani ko koea hendo na sui ni sarisarina. Asa da kau na lewena me be uturi me kena isosomi. Ia na sui ni sarisarina ka kau tatani na kalou ko Tioba mai buana tangane. Sambulia kina hendo na elewa. Asa kau ti koea be atama. Asa kai ko atama. Ongon dina na sui mai na suingu. Kini lewe mai na lewengu. Ena watu kai ko koea me elewa. Nisa kau ti tani mai buana tangane. O koea ongo sa nambiutu kina. Na tamana kena tinana na tangane. Kakambita na o tina. Arau na lewen dua ngā. Arau na lubo wale na tangane kena o tina. Arau sa asenga ni mandua. Wase tolu. Ia sa lawaki na ngā tagalia na manu ke ngani wanua. Kambulia na kalou ko Tioba. Asa kai ko koea huana elewa. Hoi. Sa kai mbangi na kalou mundarau kakua ni kania na hua ni kau ke ngā ena were. Asa kai na elewa ki na ngata. Sa tara me kero kania na woni be kau ena were. Ia na woni kau ngā sa tu eloma ni were. Sa kai kina na kalou rau kakua ni kania. Rau kakua talanga ni tara. Den rau mate. Asa kai buana leo na ngata. Rau na siangan dina ni mate. Ni sakila na kalou ena singa. Rau na kana kina. Ena ngai andran dina na matamun rau. Ia rau na baka na kalou. Ina rau na kila na kabinaka kena kada. Ia ni sa kunia na lewa. Sayanga na kau me kakana. Asa ka e via reida na matanda ka sa kau, menda nganreva, menda buku kina, sanga i tauda na buana,
kakania. Kasulia telenga wana utina, erau tiko kaya. Asa kania telenga ko koya. Asa ngai hada na matandrau. Arosa kila ni rosa lube wale. Arosa dhulabata na ndau ni lolo. Kada kawa na nonru liku. Aro warongo dan tomu ni kalau ko Jehova ni sala ko boli na were. Ni sa mundre na singa. Aro sa buni takirau velomo ni kau ni were. Tama keno watina mena mata ni kalau ko Jehova. Asa ka di atamo na kalau ko Jehova. Asa ka bua sa tigo ibe ko iko. Asa ka ko koya ka warongo dan tomu ni na were. Ia kawanga irere ni walu wale. Kawanga buni takiau. Asa kaya ko dei sa tukuna be ko ni ko sa lu wale. Ko sa kana beka mai na kau awo rote be iko mo ka ko ni kana kina. Asa ka ko atama na elewa ko ni asulia me ke rauti ko kaya. Ko koe nga asa asulia be iau no bo ni kau. Kawanga ikania. Asa kaya na kalogo Jehova bona elewa. Atama na kaongo ko sa kitaka. Asa kaya na elewa. Sabo sa wanga singkasi be iau ngata kawanga ikania. Asa kaya na kalogo Jehova kinangata. Ni ko akita kana kaongo kono dunrubi ba lebu. Ve ira na manumanu ya ba. Ve ira talanga na manumanu taula sa kedengani bonua. Kono ndolonga ikitemu. Kono kania talanga na kubuni soso ena vesinga kedengani no mumbula. Ia kono boga ve meda kita kikemunrau kena elewa. Kena no mukawa, kena no nakawa. Ena butunggangia na ulumu kokoya. Ia kono nggangia na buku ni abana. Sa kai buana elewa kokoya. Ono bakali butaka bakali nono mura rawa ni kusa kuni kune. Kono ndaura rawa ni kusa baka sudungone. Ia kono ngarabi koe na otimu. Ene lewe iko talanga ko koya. Asa kabi atama ni ko aboro rongo kina bose ni otimu. Kasa kania na buoni kau. Kau aboro tebe iko. Kakaya mukaku ni kania. Sa dunrubi nangele heno bukumu. Kono kana maikina ena rawa ena besinga kedengani no mumbula. Ena kau tumbura talanga be ia kona kau botoa. Kena soni. Ia kona kania na dhoni bonua. Ena bono ni matamu. Kona kania kina na kemu kakana. Kaya dhobo na singa. Kona suka talakina kinangele. Niko ambuli maikina iliu. Niko sa kubu ningele nga. Ia kona suka tale mo kubu ningele. Ia ko atama sa botoka na yada ni watina. Kuibi. Sambula. Ni sa tinandra. Natamatake nga sambula. Ia na kalogo Jehova sa nakaba be atama kina watina na isulu kuli ni manumanu. Asa apaka isulu takirau. Asa kai na kalogo Jehova reida. Sa yado na tamata me bakain dua be kena tou. Me kila na kabinaka kena kada. Iyo ngo ndesandun doka na lingana. Katura talanga na buo ni kau ni mbula. Kakania kambula tau mundu kina. Sangka ibakatalai ko eta ni kina na kalogo Jehova mana were ko iteni. Kamo reda nangele kambuli mai kina ko koya. Asa baka se kina na tamata ko koya. Asa lisi rau na chirupi. Metiko mai na were ko iteni. Ena sana kina tuidake. Kena mea meni bukawanga. E wakana isele wau. Sa boingo lea kitiko. Me wakatawa na sala. Kina kau ni mbula. Wase ba. Arau sa vedo vi watama ke iwi na otina. Asa kuni ko koya. Asa baka sudu mikeni. Asa kaya. Hausa rawata yung dua na tangani mai Jehova. Asa baka sudu tale. Baka sudu mi epeli na tadina. Ia ko epeli. Sanda ubaka na sipi. Asa anda udaka were ko keni. Sa utimbong vida. Sa kauta mai ko keni eso na buwate ni bonua. May iman rali Jehova. Ko epeli talanga. Sa kauta mai eso na ulu mutua ni nona sipi. Kaso na kenro uro. Asa baka dunu i epeli ko Jehova. Kena nona iman rali. Ia kasasenga ni baka dunu i keni ko koya. Sina nona iman rali. Asa dunu walebu ko keni. Asa reindu atani na matana. Asa kawi keni ko Jehova. Adabo sa dunu kina. Adabo sa reindu atani kina na matamu. Ya baka ko sa daga binaka. Kuna sianga lini binakati. Ia ke baka ko sa sianga ni daga binaka. Sa koto ni bola da. May nakatumba. Ia enang garabi ko koya. Kone lewa ikuwa talanga. Asa kawi epele na tedina ko keni. Darula ko kinawere. Ia ni roa tiko inawere. Sanga ituda ke ko keni be epeli na tedina. Kapag mati koya. Asa kawi keni ko Jehova. Sa ibe na tedimi ko epeli. Asa kai ko koya. O sa sianga ni kila. Ko yung beka na ibakatawa itadingu. Asa kai ko koya. Atawa ko sa kitaka. Anrani tedimu sa tangi mai biyau. May nanggele. Iyonggo ko sanga itundrubi. Enabunuonggo. O koya sang unubunan rani tedimu. Ko sa apakamatea. Ni ko sa wereda na bonua.
ena senga tiko ni bulambula me vua ve iko. Kuna tau vendro ya ki katiko sese e urura. Asa kai ve chioba ko keni, ai sau ni nungu i bola da sa le usara. Au senga ni bosotarawa. Reida, kuni sa baka se biau indai mai na wonu ongo. Kauno buni telenga mai na matamuni. Au na tau vendro ya ki katiko sese e urura. Ia, ena yado, ko koe sa kuni iau ena baumati iau. Asa kai bua ko chioba, o koe sana baumati i keni ena sumi o bitu. Asa wakata kila taki keni ko chioba, me ka koe ni mukuti koe ndua ni sakunea. Asa lakotani mai na mate chioba ko keni, kalakitiko kina wanua ko noti, waka kina tuidake mai teni. Asa beado vitale kina watina ko keni, asa kune ko koea, asa wakasudu minoki, asa tera indua na koro ko koea, ka wakatoka na koro ena yada ni lubena ko inoki. Asa sudu ko irati na lube inoki. Asa sudu ko meu cheli na lube irati. Asa sudu ko meu dusieli na lube meu cheli. Asa sudu ko lemeki na lube meu dusieli. Asa wakawati ko lemeki kina le rua na elewa. Adana indua ko eta, adana na ikarua ko sila. Asa wakasudu mi chepali ko eta. Ko koea na tamanda erandau tiko ena balelata. Ke ira erandau wakana manumanu ya baiba. Ia na e te dina ko chupali, ko koea na tamanda ke denga erandau ni api ke ina kobe. Ko sila telenga, sa baka sudumi tupali keni. Anondre baka buli ke denga na mate ni parasa kena ironi. Ia na ngani tupali keni ko ne ama. Asa kaya kuli meki virau na watina, ia te ke sila, raurongoda na nungu bosa. Ko ikimun rau na watile meki. Rau barurongo kina ka kausa kaya. Ni sa baka matia endo na tamata, kausa maboa kina. Kina dorobou, kausa lauti kina. Kaya baka sa baka vitu na kene sau ena buku i keni. Ena baka vitu sanga bulu ka vitu baka indina ena buku i lemeki. Asa bedo vitale kina watina ko atama. Asa baka suduma ko koe endo na lubena tangane. Asa baka eda ni koe o seri. Nisa kaya, sa sulia mai we iau na kalou endo na kawa. Mei susomi ke e peli. Ka baka matia ko keni. Asa sudu endo na lube i seri katangane. Asa baka eda ni koea ko inosi. Ena ngau na koea, erangai baka tiku bukina na tamata. Me baka tukai ira ena ada i chioba. Wase lima, ngona i bola ni kau i atama. Ena singa sambulia kina na tamata na kalou. Sambuli koea, me uidhia na kalou. Sambuli rau, mindua na tangane, kandua na elewa. Asa bosa baka kalunga tateki rau. Baka tukana dan rau na tamata. Ena singa sambuli rau kina. Asa ambulo ko atama, kandua na rau katulu sanga bulu na baki. Asa ngai sudu indua na lubena tangane. Asa udhi koea, kasa itoba watakaya. Asa baka dhani koea ko sedi. Ia ni sa sudu ko sedi, sa ambulo tiko ko atama. Ka walu na rau na baki. Asa sudu e sotale na lubena tangane, kina lubena elewa. Ia na baki kedenga ka ambulo kino ko atama. Sa dio na rau katulu sanga bulu na baki. Asa ngai mate. Asa ambulo ko sedi kandua na rau ka lima na baki. Asa ngai sudu na lubena ko inosi. Ia ni sa sudu ko inosi, sa ambulo tiko ko sedi. Ka walu na rau ka vitu na baki. Asa sudu e sotale na lubena tangane, kina lubena elewa. Ia na baki kedenga ka ambulo kino ko sedi. Sa dio na rau ka tini karua na baki. Asa ngai mate. Asa ambulo ko inosi, kaya baka dio sanga bulu. Asa ngai sudu na lubena ko keinana. Ia ni sa sudu ko keinana, sa ambulo tiko ko inosi. Kaya baka walu na rau ka tini kalima. Asa sudu na lubena tangane, kina lubena elewa. Ia na baki kedenga sa ambulo kino ko inosi, sa dio na rau ka lima na baki. Asa ngai mate. Asa ambulo ko keinana, kaya baka vitu sanga bulu. Asa ngai sudu na lubena ko me le lieli. Ia ni sa sudu ko me le lieli. Sa ambulo tiko ko keinana, kaya baki walu na rau ka basa ngabulu. Asa sudu e sotale na lubena tangane, kina lubena elewa. Ia na baki kedenga sa ambulo kino ko keinana, sa dio na rau ka tini na baki. Asa ngai mate. Asa ambulo ko me le lieli, kaya baki wano sanga bulu ka lima. Asa ngai sudu ko chereti na lubena. Ia ni sa sudu ko chereti, sa ambulo tiko ko me le lieli, kaya baki walu na rau ka tulu sanga bulu. Asa sudu e sotale na lubena tangane, kina lubena elewa. Ia na baki kedenga sa ambulo kino ko me le lieli, sa walu na rau ka dio sanga bulu ka lima na baki. Asa ngai mate. Asa ambulo ko chereti, kaya baki ndua na rau ka wano sanga bulu ka rua. Asa ngai sudu ko inoki na lubena.
Ia ni sa sudu ko inoki, sambula tiko ko chirereti, kaya bagi walu nandrau, asa sudu e so tali na lubena tangane, kena lubena elewa. Ia namba kikita nga sambula kina ko chirereti sa dio nandrau, ka ono sanga bulu ka ruana baki, sangkai mate. Asambula ko inoki kaya bagi ono sanga bulu ka lima, ka sangkai sudu kumedu isela na lubena. Harus anda ula ko bata boli, kena kalau ko inoki, ni sa sudu kumedu isela, kaya bagi tulu nandrau, asa sudu, e so tali na lubena tangane, kena lubena elewa. Ia nambaki kita nga sambula kina ko inoki sa tulunan rau ka ono sanga bulu ka lima nambaki. Karau sa anda ula ka wata boli kina kalau ko inoki. Asa ayali ke kanisa kauti koetani na kalau. Asa ambula ko medu isela kanduanan rau ka walu sanga bulu ka bitu nambaki. Asa angai sudu le meki na lubena. Ia ni sa sudu le meki sambula tiko ko medu isela kaya bagi bitu nan rau ka walu sanga bulu ka rua. Asa sudu so tali na lubena tangane kina lubena elewa. Ia nambaki kita nga sambula kina ko medu isela. Sa dionan rau ka ono sanga bulu ka dionan baki. Asa angai mate. Asa ambula ole meki ka ambaki duanan rau ka walu sanga bulu ka rua. Asa sudu en duanan lubena tangane. Asa vaeda ni koea konoa. Nisa kaya o koengo. Ena paka leda taki kenda. Ena nonda woda kena taka nilinganda. Ena buku ningele satun rupa ko Jehova. Ia nisa sudu konoa sambula tiko e muri ole meki. Ka limanan rau ka Dios sanga bulu ka limanan baki. Ka sa sudu e so tale na lubena tangane kina lubena elewa. Ia na baki kita nga sambula kina ko lemeki. Sa bitu nan rau ka bitu sanga bulu ka bitu na baki. Asa angai mate. Asa limanan rau na baki noa. Asa sudu na lubena ko semi ke yame ke chefela. Wase ono. Asa yado. Nira sa tumbu na tamata mera leo bunga mai endele urura. Asa sudu na lubena elewa. Sanggai reidi ira na nondongan elewa na tamata. Ko ira na lubeni kalu. Nirsa mata binaka. Arsa lagi bawa tike ira kete ngaongo. Ersa binakata. Asa kaya ku Jehova. Anunggu yalo tambu ena siang ni wele titigo. Kei na tamata. Misa siang ni mundu. Kini sa boka leo telenga ku koya. Ia na nononga una. Ena ntua tali na ndrau. Karua sanga bulu na baki. Asa tiko e buru-buru na ngauna koya. E so na tamata yang uli usara. E muri. Ersa ngai bedo bige ira na nondongan elewa na tamata. Ko ira na lubeni kalu. Arsa boka sudu. Ia na luben rongo ersa ayado. Mera tamata kukoga. Arsa tamata rongo iliu. Asa reido ko Jehova ni sa kali unai bala-bala dani tamata gurugura. Ia sa dawa le nga ina besinga kedenga. Na inaki kedenga. Kena na numa ni lomana. Asa bebu tu ni ko Jehova. Ni sambulia na tamata gurugura. Asa rarao kina na lomana. Asa kaya ko Jehova. Ono paurusa may na gurugura na tamata. Kau sambulia. Iyo na tamata kena manu-manu ya baiba. Kena kasanga si boli. Kena manu-manu buka. Ni sa bebu tuni. Ni sambuli ira. Iyo ko noa sa kuniloloma. Ena mati Jehova. Ongo na ituku-tuku ke noa. At mata ya london ko noa. Kasianga ni dala. Ena noni tamata-mata. Aro anda ula ko bata boli kena kalu ko noa. Asa sudu na lubi noa. Ele tulu na tangane. Ko semi. Ko ame. Ke chefeda. Asa kabo sisila ko burubura. Ena mati ni kalu. Asa sinai enai bala-bala kou burubura. Asa reidi burubura na kalau kereida saba sisila. Nisa kaba sisila. Nanon rei bala-bala na tamata kita ngai burubura. Asa kabe no na kalau sa rei mai kiwe yau na uti-uti ni tamata kita nga. Nira saba sinai ti burubura. Enai bala-bala kou koua. Kereida. Kono boru se irabata ke burubura. Mutai enduan no muanga ena kau kofera. Ola kaba mesona longi ena wanga. Kamboroe e loma, e taunda ko telenga, e nandrenga. Ia mo da kawa bagongo, a kena malabu ni wanga e tolu nandrau na kiupiti, a kena raramba e 5 sanga bulu na kiupiti, a kena dedere e tolu sanga bulu na kiupiti. Mo da kawa e ndua na katumba, e na wanga, a wautia me ndua na kiupiti na kena raramba kidake. Ia na katumba ni wanga mo da kawa, e na yase ni wanga. Ia mo da kawa na loma ni wanga, me tamba tolu. Kareda, koe iau, kau sa kau tamai endua na walubu ki burubura. Me wa kau mboko taka na kakedenga, ruku loma langi sa tukina na idhengu ni mula. Ia ena mati na kakedenga, sa tiku e burubura. Ia, kau na wakataunde itaka be iko na nungu be ala alati. Kono wondo kina wanga, ko iko, kei na lubemu tangane, kei na otimu, kei na otindra tau na lubemu. Karua na manu-manu, ena matangali manu-manu kedenga, ena kakedenga sa ambula. Mawamondoka kina loma ni wanga, kama wambula i rawata ke iko. Mendua na katangane, kam dua na kaya lewa.
Manu buka me wakana kendra matangali. Kena manu ya boiba me wakana kendra matangali. Aka kede ngasa ngasi boli buru-bura me wakana kendra matangali. Saya rua, matangali kede nga, na dhuru kibe iko mabambula ira. Ia mo kouta wata so kakana kede nga, sanda ukani, ia mo kumuna wata we iko. Ia kimu kakana, kena kendra talenga. Asa takaba gono me wakana kede nga, sabo rotu wana kalu. Iyo sa takaba wakakina. Wase vitu. Asa kaiwe no ko chioba, mo bondo kinawanga. Ko iko kina no mule ni wale kede nga. Ni usara idi iko ni ko sa yalo ndonu e matangu. Na itambata matongo. Mo kouta wata ke iko na manu ya boiba sa saba me abitu. Mai na matangali kede nga. Katangane kina kaya lewa. Kina manu ya boiba sa sianga ni saba me arua. Manu matangali kede nga. Katangane kina kaya lewa. Manu buka talenga me abitu. Mai na matangali kede nga. Atangane kina elewa. Me pagambulai na kendra kawa e buru-bura. Ni sabo wale ngai vitu no bongi. Kau na ngai boka tau tiko na uda ki buru-bura. Me wasanga bulu na singa ka wasanga bulu na bongi. Ia kau na baka kau mboko taka e buru-bura. Na kambula kede nga kau ambulia. Asa kita ka konoa me baka na ka kede nga asa wakoroto wako tioba. Asa ono na ndrauna yamba kinoa. Ni salubuti buru-bura na walubu. Asa pontoka na wanga konoa. Ke ira tau batakai na lubena tangane. Ke ina utinra tau na lubena. Ena huku ni walubu. Manu ya boiba sa saba. Kena manu ya boiba sa sianga ni saba. Kena manu buka. Kena kaki denga sa nga sibuli buru-bura. Ena nondra matangali ke denga. Era sa pondo ya rua. Kina wanga ki binoa. Nakatangane kina kaya lewa. Beba kaka wakarote binoa na kalu. Ia sambung vitu. Sangga ia dono walubu ki buru-bura. Ena kena ika ono na ndrau ni ambaki ni mbula inoa. Ena kena ika rua ni bula. Ena kena ika tini ka vitu ni singa ni bula. Iyo ena singa dino koya. Sampo suki kina na buru-bura kede ngani waiti tombu. Asa tandola na isongo ke lo malangi. Asa tau tiko na uda ki buru-bura ka singa basa nga bulu umbungi basa nga bulu. Ena singa dino koya sabon toka na wanga konoa. Ke isemi, ke iame, ke ichefeda. Na lube noa. Kena wati noa. Kena wati nretau na lube na tolu-tolu. O iro tau, kena manu sa sianga ni lasa kede nga, ena kendra matangali. Kena manu ya boiba kede nga, ena kendra matangali. Kena ka kede nga sa anga sibuli buru-bura, ena kendra matangali. Kena manu buka kede nga, ena kendra matangali. Iyo na manu buka, ena kendra matangali kede nga. Arasa pagawondo ki venoa ki wanga, me arua ena matangali manu kede nga, sa tigo kina na idengu ni bola. Iyo ko ira, erasa pagawondo ki kina, sa andua na katangane, kandua na kaya lewa. Ena matangali manu kede nga. Me wakaka wakaroto buai liu na kalu. Asa songo lati koe ki loma ni wanga ko chioba. Asa ambongi basa nga bulu na walubu endele buru-bura. Asa apakali utaki tiko na wai. Asa nao na wanga. Kasa toro dake endele buru-bura. Asa ngumatua na wai. Kasa tumbo wakalebu endele buru-bura. Kasa dhiru boli na wanga endele ni wai. Asa ngumatua wakalebu sara na wai endele buru-bura. Asa andromu na beulu ni bonua dedere kede nga asa tiko e ruku ilo malangi. Sa ngumatua na wai. Kasa lako dhake katini kalima na kiupiti na kena andromu na beulu ni bonua. Asa mati na manu kede nga asa ambulo boli e buru-bura. Iyo na manu buka. Kena manu ya baiba. Kena manu e sianga ni lasa. Kena ka kede nga asa angka sibuli e buru-bura. Kena tamata kede nga. Sa mati na ka kede nga asa tiko e udhuna na idengu ni bula. Iyo na ka kede nga asa tiko e na bonua mamada. Iyo sa kaumboko na kambula kede nga sa tiko e ndala ni bonua. Na tamata kena manu ya baiba. Kena kasa anga siboli. Kena manu buka. Iyo sa kaumboko leivi mai buru-bura. Asa wundundo nga konoa. Ke ira hera tiko wataka e wanga. Asa ngumatua tiko na wai buru-bura. Kambongin duanan rau kalima sanga bulu. Wase walu. Asa nanumi noa na kalou. Kena kambula kede nga. Kena manu kede nga sa tiko wataka e wanga. Asa wakaliwa na dangi na kalou endale buru-bura. Asa dengu na wai. Asa songoti na buru-bure ni wai titombu. Kena isongo ke lo malangi. Asa tarobi na uda mai lo malangi. Asa lisutiko nga na wai mai endale buru-bura. Ia ni sa uti endunan rau kalima sanga bulu nambongi. Sangga ilai sombo na wai. Asa kasa na wanga endale ni ulu ni bonua mai ararata. Ena kene ka vitu ni bula. Ena kene katini ka vitu ni singa ni bula.
Asala ko sombu tiko na wai. Ka doa wana ikatini ni vula. Ia na kena ikatini ni vula. Ane matei ni singa ni vula. Sangai rai na dala ni vei ulu ni vanua. Ia sambungi pasanga vulu. Sangai ndo lava ko noa na katumba ni wanga kada kawa ko koya. Asa wakatalai ndo na reveni. Asa ala ko yani kada ubi buka yaki. Kami manda na wai main dala iwurugura. Asa wakatalai ndo na rube. Kami reida se salila isumbu na wai main dala ni vanua se sengai. Ia na rube sa sianga ni kunia ndo na vanua merokina. Asa lisu tali waki wanga ni sa tiko na wai endala iwurugura to loko. Asa ndondoko na lingana katura kakauta tali waki lo mani wanga. Asa ambongi vitu tale sa wakatala tali na rube mani wanga. Ia sa lisu tali mai buana rube na kavi. Kareida sa tiko ingusuna ndo na ndroni olive. Sa miniki asa kilaki na konoa ni sa laila isombu na wai maindela ni vanua. Asa wawa tiko kambongi vitu tale. Asa wakatala tali na rube asa sianga ni lisu tali mai bekoya. Ia na kene ka ono na ndrau kantua na yambaki. Ane matai ni vula. Ane matai ni singa ni vula. Sanga imada na wai maindela iwurugura. Asa lukata tani na iumbi ni wanga konoa. Asa raivoli ka kunea ni sa mamada na vanua. Ia na kene karua ni vula. Ane kene karua sanga vulu ka vitu ni singa ni vula. Sanga imamada sara na vanua. Asa wasa veino na kalau kakaya. Ola ko tani na wanga. Ko iko kene o timu. Kei ratau na lubemu. Kene o tin ratau na lubemu. Kamu kauta wata ke iko na kambula ke denga sa tiko ke iko. Iyo na matangali manu ke denga. Na manu buka. Kena manu ya baiba. Kena kake denga sa angkasi woli endela iburubura. Mero tumbu baka lebu iburubura. Kalubea. Kamera ka lebu mai. Iburubura. Asal kota ni konoa. Ke iratu wata kaya na lubeana. Kena watina. Kena watin ratau na lubeana. Manu. Sianga ni lasa ke denga. Kake denga sa angkasi woli. Kena manu buka ke denga. Kena kake denga sa ambulo boli endela iburubura. Meo kana kendra matanggali. Ersa ala kota ni manawanga. Asa taka konoa indo na itambu ni soro vichova. Asa taura e sobe ira na manu ke denga ya boiba sa sabsaba. Ka sobe ira na manu buka ke denga sa sabsaba. Asa wadambora na isoro kama e na itambu ni soro. Asa mboida na imboi ni bebi na kati ko chiova. Asa kaya lomana ko chiova. Sa andina sa katha e na numa na loma ni tamata. May na ngauna sa dharubo kina. Ia kauna sianga nga ni boru se buru tale e na buku ni tamata. Kauna sianga talanga ni dunruba na kake denga sa ambula. May wakana ka kausa kita kaoti. Ni sa tiko ko burubura e na sianga ni mundu. Na hulay titei ke na hulay keli. Ke na liliwa ke na katakata. Ke na hulay katakata ke na hulay liliwa. Ke na singa ke na mbongi. Wase diwa. Asa bosa ba kalunga te teki noa ke ratou na lubeana na kalu. Asa ka biratou do lubea ka tumbu me leo bunga mai. Ka pokatawa i burubura. Ia na rereba ke mundou. Ke na ndongumbula e na buku mundou. E na kanira na manu ke denga ni wanua. Ke na manu buka ke denga. Ia na ka ke denga sa osu kina na wanua. Ke na ika ke denga ni wasawasa. Era sa soli kina linga mundou. Akambula ke denga sa ala korawa. Sana ke mundou ka kana. E wakana kaun roka kausa sulia we ke mundou na ka ke denga. Ia na lewena nga sa tigo kina na wunimbula. Ia na kenandra mundou ka kua ni kania. Ia kauna taronga waga indina na mundou ndra na wuni na mundou mbula. Au na taronga kina na manu ke denga. Ke na linga ni tamata. Iyo au na taronga na mati ni tamata ya andua. Mai bua na tamata kandua. O koya sa pakandabea ndra ni tamata. E na pakandabea talanga na ndra ko ira na tamata. Ni sambulia na tamata na kalau ni sa ito babata kaya. Ia ko iki mundou. Do ba kalubeni. Katumbu me leo bunga mai. Mundou ba tumburo ba leo burubura. Ka mundou leo bunga mai kina. Asa bo sabi no na kalau veiro tu talanga na lubena. Asa kaya reida ko iau. Ka no pakatong de ita ka na nungu beala lati ki mundou. Ke ira na no mundou ka wa muri. Ke na kambula ke nga sa tiko ke mundou. Na manu buka. Ke na manu ya baiba. Ke na manu ke nga sianga ni lasa na wanua er sa tiko ke mundou. Veira ke nga sa lakotani ena wanga. Ke na manu ke talanga ena tiko e urugura. Ia kau na pakatong de ita ka na nungu beala lati ke mundou. Kanina sianga tali ni mundu ki laiwi na kambula ke nga ena walubu. Ia ena sianga tali ni walubu. Me kau mboko kina urugura. Asaka ena kalau ongo na ibakata kila ni beala lati. Kau salisia be kenda. Kena kambula ke nga sa tiko ke mundou. Ene tambata ke nga.
Au salisia na nungu nonro langi me tu e na o. Ia, sana kene wakata kila ni nungu vela lati ke burubura. Ia, ena yado ni sa kauta na o, me warurungi burubura. Ena ngai reithi na nonro langi e na o. Kau na ngai na numa na nungu vela lati, au sa ia veke mundou. Kena kambula ke tenga, ena matangali manu ke tenga. Ia, ena senga ni ado tale, na wai me walubu. Me wa kaumbo ko taga na manu ke tenga. Ia ena tiko ena o na nonro langi. Kau na ngai reitha, me una numa kina na vela lati sa tau mundu. Sa ta kawa na kalou, kena kambula ke tenga, ena matangali manu ke tenga sa tiko e burubura. Asa ka venoa na kalou, ongo nai wakata kila ni vela lati. Kau sa wakatundei taga vi au, kena kambula ke tenga sa tiko e burubura. Ia koe rito una luwe noa kalakotani ena wanga, o semi, kei ame, kei che fedha. Ia ko ame na tama i kenani. Koe rito una leo tu longo na luwe noa, asa tawa vi rito uko burubura tau toko. Asa wakatiku bu noa me tamatan tau titei. Asa tia indua na longa ni waini. Asa ngonuwa na kena waini. Asa mateni, asa luwa wale tu, e lomo ni nona balilata. Asa kunea ko ame na tama i kenani, nisa luwa wale ko tamana. Asa tukuna vei rau na tuakana ki tau tumba. Ia ko semi ke che fedha. E rau ataura hindua na titubi. Asa atauda kinda kun rau. Kalako wakanandaku. Kaumbia na lubai wale taman rau. Asa rai ki muri na matan rau. Rau asianga ni kunea na nona lubai wale na taman rau. Asa ayan rau noa mai na nona mateni. Asa kila na kakada kawa. Hua ako koea sa ngone vei ruto na lubena. Asa kaya ena dunrubi ko kenani. Ena tamata kai si mboto ve ira na wekana. Asa kai tale, sa waka pina kataki ko Jehova na kalau isemi. Ia ko ke nani, misa nona tamata wale. Me waka leu taki che fedha na kalau. Ia ena tiko ena wale isemi. Ia me nona tamata talanga ko ke nani. Asa ambula ko noa, nisa uti na waluhu. Ka tolu nan rau ka 5,5 na ambaki. Ia na ambaki kete nga sa ambula kina ko noa, sa 5 nan rau ka 5,5 na ambaki. Asa angai mati. Wase chini. Sawa ko ngona vi matangali ni luwe noa. Ko semi, ko ame, kei che fedha. Kasa sudu na luwe nretu tangane. Ni sa woti na walubu. Luwe che fedha. Ko komera, kei mekoki. Kei metai, kei chevana. Kei tupali, kei meseki. Kei teirasa. Ia na luwe komera. Ko asi ke nasa. Kei rifada. Kei tokama. Luwe chavana. Ko ilaisa. Kei tasisi. Kei kitimi. Kei totenimi. Sabo teiwe i rongo na nonrabe anu, na vei mateni tu na nonrabe kunua. Ata matai andua, me wakana nonrandui wasa. Ka wakana nonrabe matangali, na nonrabe mateni tu. Ia na luwe yame, kukusa, kei misireimi, kei futi, kei kenani. Ia na luwe kusa, ko sepa, kei avila, kei sapita, kei reama, kei sapiteka. Ia na luwe reama, ko sepa, kei titana. Asa sudu o nimiroti na luwe kusa. Saba katiga buko koea me tamata kou e burubura. Sa yado ko koea me tamata ngumatua e mata i Jehova. E na dau baka sa sama numanu e aba iba. O koea ngo sa andau kaina kikina. Saba kata ki nimiroti. Ko koea na tamata ngumatua e mata i Jehova. E na dau baka sa sama numanu e aba iba. Ia na itiga buni no na mata ni tu ko pepeli. Kei reki, kei akata, kei kaline. E na wanua ko saina. Salakotani ni ko koea mai na vonua koea ki Asiria. Asa tarano koro ni nive, ke na koro ko rio podi. Kei kela, kei risini, e na madhawa ni nive kei kela, koea na koro levu. Ia na lubei misireimi, ko lutumi, kei anamimi, kei leapimi, kei nafituimi, kei padirusimi, kei kasiluimi. Sa tumbu mai kina na kei Filistia, kei kapitorimi. Ia ko kei nani sa tama isaitoni. Anona ulumatua ke yedi. Ke ira na chipusaiti. Ke ira na amoraiti. Ke ira na kakisaiti. Ke ira na waiti. Ke ira na kaiti. Ke ira na sainaiti. Ke ira na wataiti. Ke ira na semaraiti. Ke ira na mataiti. Ye muri sa teteani. Na be matangali ni luwe kenani. Ye na nonra yala na luwe kenani. Sa tigabu mai saitoni. E na sala ki kira. Kayado ki kiasa. E na sala, kalako baka ki sotoma, ki komora, ki atima, ki sepo imi, ay ato sara ki lasa. Ang gona lube yame, me baka na nonrabe matangali, ki na nonrandui wasa, e na nonrabe wanua, ki na nonrabe matinitu.
Ia ko semi, na tamara ke ngā na luwe I peri, na tedi chefeda, na ulumatua, sa sudu talanga e son luwena. Luwe I semi ko ilama ke asuri, ke afa kisati, ke luti, ke rami, ia na luwe rami, ko usi, ke uli, ke kederi, ke masi. Ia na luwe afa kisati, ko sela, ia na luwe sela, ko iperi. Ia sa sudu na luwe iperi le rua na manitangane. Aya tana endua ko pe leki, ni sa wasi ko burubura e nono ngauna. Ia na ada itadina ko chokitani. Asa luwe chokitani, ko alimotati, ke selefi, ke esa mebedi, ke chera, ke aturami, ke usali, ke tikila, ke opali, ke apimeeli, ke sipa, ke oferi, ke avila, ke chopapa. Ko hira ke denga ongo sa luwe chokitani. Ia nanon retiko sa tiko mai mesa. Mai na sala kovikina ki sifari. Endua na ulu ni wanua mai natu idake. Ongo na luwe semi, me wakana non rabi matangali, me wakana non rabi bosa. Ena non rabi wanua, me wakana non rabi matanitu. Ongo na ubusa inoa, me wakana non rabi matangali, ena non rabi matanitu. Asa wotawe iro ongo na rabi matanitu urugura, nisa oti na walu. Amen.